Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbiyain, babbaiyain, maa bonain beggín gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui gom asóm. Mui onorár bái Solimul Kalam. Toi aijja de asé onorár muntu live or mazé aiccí de. Aijja 8 tarík, 11 mac, 2020. Toi aijja beca beci ekkán important din, Bormar mazé election ódde hénolla. Toi aijja Bormat election ódde hísafe aijja añára hár ekzonottú, Rohingyar koumottú, election ibár babute abas don sá, nizor iccáre de asé zahir goron sá din yiánor mazé. Kiyólla aijjar din loiyóre Rohingyar koumor mustakbil loiyóre beca beci baza asé, Rohingyar koumor zindigi loiyóre. Kiyólla aijjar din yiánor mazé 2015 mazé zeén Rohingyar koumore politics ottú nelai diyé, Rohingyar koumore bút goittó no de. Aijja bosór ibár mazé ódde 2020 mazé ó Rohingyar koumore bút goittó no de. De asé, híyanor mani óilde Rohingyar koumottú siyasir mazé honó hók nai. Báiyain, udún maincé hoóde siyasi hoóde yíanor mazé de asé ki buli hoilé, bana, bana mate de. Siyasot hoóde bana de asé ki buli hoilé maincór babute misá goré de, maincé enta ari. Montor siyasot hoóde ki buli hoilé, siyasot hoóde yián ki buli hoilé, zetaralla siyasot goré hítarare hámica torki goré. Hítarar de asé demagor mazé elóm, tarár demagor mazé bará, tarár zefor mazé thiañre bará, tarár koumottú ki lagedde, ki no lagedde, sisin, tarár hár ekkán life standard or mazé, tarár zindigir mazé, de asé taráttu ki lagedde. Yián uggwá hókumote zeénlla niki ekkán góror mazé bafmaye nizor fuaindolla bafe, bafmaye nizor fuaindolla mehénot goré, duk goré, boi zaiyóre zedún goré, yíayo ekkán hókumote, héndilla tarár hókumotor department óti, de asé giyai óti, ín beggín samajolla, koum híballa goré de. Híyanore hoóde politics. Toi hátolla politics or mazé zetará niki tiyai, tará hámica ki hoó, tuáñralla añára bálai goijjum, tuáñralla añára gom goijjum, zaga yiánor mazé, de asé sar muntu, building banai diyum, yián mazé rasta banai diyum, eçé electric diyum. Ín kiyólla hoóde, ín politics, politics hoóde yiánore, de asé ki buli hoilé, onorá hoóde, de asé duniyai hoóde misá hotá, misá hotá hoi zagói de. Montor politics hoóde yián ki, hakikotor mazé, de asé insanore torki gorón, zetaralla ham goré, tarár hókore, de asé baron, tarár freedom ore baron, de asé duniyare, de asé ze zagagan asé, zaga yiánor mazé, de asé niyair ore, de asé maincóre rakón, de asé niyai rakón. Tóile aijja, de asé politics ottú añáráre nelai dedde Bormaye, añáráre de asé añárár hókottú, ar héndilla oinno oinno koum ókkolore, Arkanor mazé óti, de asé Campin or mazé óti, Kachin or mazé óti, de asé Bormar, de asé mani ethnic policy, de asé bana tará, tarár Burmese koum, de asé ki buli hoilé tarár koum be rule goríbolla, tarár koume hókumot goríbolla, de asé zedún niki de asé oinno guragara koum ókkol asé Bormar bútore, oinno oinno state ókkolor mazé Rohingya asé ar oinno oinno koum ókkol asé, de asé koum ín beggínore wapin or mazé asé, de asé tarare yar age goijjíl. Héndilla fottí ekkán town or mazé, de asé tará héndilla gorí dabat de koum ókkolore, de asé take Burmese koum, de asé rule gorí fariban. Ar yiánor mazé tarár election commission ziba asé, Union Election Commission, ibá yó de asé corrupted, ibár bútore saccai nai, ibár bútore zodi ki saccai tákito, ibá de asé edugún town ókkol de asé ban no goittó. Edugún town ban gorónor mazé, edugún town or mazé, edugún minority ókkole de asé vote di no faribó, area or mazé, de asé tarálla minority ókkololla beca beci bodda ekkán asar foijjé yiánor mazé. Yiánor mazé de asé guragara koum zedugún asé, tarár de asé hókottú taráre meherum gorí felaibálla kucíc goijjé yiánor mazé. De asé, toi hé hísafe yiánor mazé buzá foredde, báiyain, murubbiyain, tarikore saá foribó. Ze honó tarikor mazé bodda bodda koum ókkole, guragara koum ókkolore zulum goijjé to, zulum goijjé to mazé guragara koum ín zetukkun mazé mili zagói, uggwá zagói, hétukkun mazé de asé bodda bodda, de asé mani boro boro de asé zalim ókkolore, de asé guragara inine de asé uggwá óire de asé felai de asé. Toi hátolla, yá yó Bormar politics ore buzá foribó añárattú, añárattú Bormar mazé ódde ki yián, Bormar election or mazé soledde ki yián, oinno koum ókkolottú de asé mani ki buli hoilé vote dito no dedde yián, zin niki guragara koum ókkol asé. Tóile hé hísafe e Borma koum ibá Burmese ethnic ore bana tará koum ek zat be, tará koum ebe hókumot goríbo de, election commission óite de asé oinno koum ókkolore vote ottú meherum gorí, mani vote ottú meherum goille, hé tará representative ó parliament or mazé no tákibo, tará representative ó de asé beca beci oinno oinno zagattú noóile hom ói aibó, noóile de asé tarár de asé zin niki de asé or rank ókkol asé kintu lamai félaibo. Tóile hé hísafe de asé ibá endilla gorí systematically gorédde, de asé honó uggwá koum de asé cánti tái no fare fán Bormar mazé. Ar zar 2020 election ibá de asé fair election no, 2020 ibá de asé unfair election. 2020 ibár mazé de asé ódode Aung San Suu Kyi ye Burmese koum 70% asé de hísafe Bormar mazé Burmese koume de asé ki buli hoile Aung San Suu Kyi re support goribo. Híbare support dibo kella, Burmese koumor bútore endilla gorí noforot gola de félaiye de, tarar de asé, tarar zin murubbi ókkol accíl ar asé, tara de asé military ókkol, nine de asé tarar bútore endilla gorí noforot gola de Ma Ba Tha use goijje, to endilla tarar pungri kiyang ókkol istemal gorí, endilla gorí noforot gola diye de, de asé ki buli hoile aijja Rohingyar koumolla buli, de asé Aung San Suu Kyi Myanmar e zadde yíanolla, de asé ICJ mare zadde, de asé defend goribolla, yíanolla buli de asé tara beci kúci. Hítara de asé yíanor mare ibare aró support der. Tóile hísafe añárattú báfa foré ar híbayó yíanor mare support lor, híbayó yíanor mare faida lor, híbayó de asé ódode hondilla buli hoile, ódode uggwá racist, uggwá racist ibá. Aijja zodi ki ibá racist no óito, racism or ore no óito, de asé ki buli hoile Bormar halot endilla no óito. Tóile Bormar Election Commission oti ar Bormar mazé de asé parliament bogoraibolla sade 25% military tákibo, óde óde. Tóile democracy nam ekkán diye, hítarar de asé motto mazé tarar de asé zin niki vision asé, tarar election union or de asé, onora tarar hukumotor de asé zin niki kanun ókkol asé, hér bútore onora sai fariba, democracy, tara hoódde democracy r uzu loi zadde. Tarar de asé giyé fairly, de asé sóiyi óibolla, sóiyi gorí óre de asé democracy r uzu loi zaibo, hoódde election commission or de asé vision. Te aijja sóiyi kon gorí faile election commission ibáye óre lorai ór, ede maramari ór, óre ondilla ór buli hoi, de asé zaga híyanor mazé agagura zedukkún niki awam ókkol asé, citizen ókkol asé, de asé tarar siyasotottú tarare merum gorí felon. Mane tarar híyanor mazé ar honó torki óibar nai. Tara híyanor mazé uggwá maincóttu orwano hoó no foribo. Maincóttu ende politics or mazé misá hotá óile hoó fore, añára tuáñrar zagar mazé electric diyum buli hoi, zere electric nai. Tóile hísafe yá hín uddá hoó no fore, yá korar mazé tarattú honó kessú nai hoddúa. Ítarattú añárattú kessú deya no forer hoddúa. Tarar bút no lager de. Zeto bút no lager, bút bon gorí diye, yá de asé ki ói giyói, manúic inor ore hondilla ói zagói, zetará bút di no fare, ítarar ore de asé bodda bodda mosola ókkol ói aibó táke. Bodda bodda de asé ki buli hoile mamela ókkol de asé tarattú samna gora fore, decánor mazé. Toi dece mamela hín taralla create gorí di, mamela hín taralla banai ane de taralla. Te añárattú Rohingyar koumottú aijja de asé hás gorí bái ain, murubbi ain, fottí uggwá channel or mazé, fottí ekkán zagar mazé, fottí de asé media r mazé, onora nizor wall or mazé, onora de asé giya ókkol share goró, de asé Bormar babute zedukkún niki statement ókkol nelir, Bormar babute zedukkún niki de asé election or mazé Borma hín hórabi ókkol gorédde hín ókkol neladde zedún asé, hín onora laila goró, hín onora tuo, ar Bormaye de asé hondilla gorí óre Rohingyar koumore hondilla duk dedde. Ín onora tuo. Aijja de asé Bormar election ibá unfair, unfair de. Ar sóiyi no de kiyólla, ín ín tuo nize tuai faiyó hoile nize yó lekó, nize zano hoile nize yó lekó, nize ziyán asó yíantu nize ziyán báfor, nizor ore ki toklif óiye de híyan loi óre lekó, ibá hondilla de asé sóiyi ói failló de yían. Toi hísafe bái ain murubbi ain aijjar dinor mazé añárattú de asé hotá ín tuli raká foribo. Kiyólla buli hoile aiyédde 5 bosór foijjonto fán ítara zeén hukumot goribo, añárattú aiyédde 5 bosór foijjonto fán aijjar din yíanor mazé añáralla black day óiye de, aijjar din yíanor mazé añáralla de asé hondilla luksan óiye de, ar 2015 r mazé yó añárare de asé bút dito no de de yíanor mazé añárattú hoddúr luksan óiye de 2020 foijjonto fán. Bana ebbar bút di no fare de hondilla halotor mazé lein nei. Tóile yá ar ebbar de asé ki buli hoile bút di no fare rom hoile, tóile hísafe yían mazé añárattú honó siyasi hók nai duwa. Tóile añárar siyasi hók nai hoi tara manir hon hoddúr dekíle yían hondilla gorí añára maintam. Añára yían hondilla gorí maintam, añárar zominor mazé, Arkanor zominor mazé, ze zomin yían añárar zomin, añára ziyán mazé así, yían añárar zomin. Tóile hísafe de asé Bormaye de asé endilla añárare bút dito no di faron, añárare de asé zomin yíanottú siyasir de asé hókottú merum gorí felon, de asé yían beca beci wrong. Tara historically mone hoile Pakistanor bazai dók goi, mone hoile Indiar bazai dók goi, mone hoile Bangladecor bazai dók goi. De asé zaga híyan to historically de asé zodi ki añára said dóti gele añára híyanor mazé házar házar bosór foijjonto fán accílam. Tóile hísafe zaga híyanor mazé accílam de hísafe añára híyantu no lori de hísafe añárare tara mari nalai faitto kiyólla. Tara añárare zulum gorí kiyólla faitto añárar zagar mazé. Tóile hísafe añárar zaga híyan zodi independence Bormar bútore goille en hoile, tóile Bormaye yá hukumot gorer deri añárar zaga híyan Bormar mazé asé de tolla. Zodi ki Bormaye añáráre no sailé, añárar zomin, zenan añárar Arkanot, mane añárar zomin asé, zomin yíano Bormattú no saá foribó. Kiyólla zodi ki añára no sailé, añára loiyóre, añárar zomin yían loiyóre de asé ki buli hoilé, héndilla de tálla, indigenous de tálla añára, añárar zomin yíanor koum de tálla. Zomin yían loi añára sira ói no faijjum. Toi zendilla niki onora só, insán hoó de íba miyular mazé foida óido no, insán hoó de íba doijjar mazé táke de no, miyular mazé táke de no, insán hoó de íba zominot táke de. Tóile hísabe zomin yían, zeén Arkanor zomin asé yían, añárar zomin. Historically zodi ki sailé de asé héndilla duniyar mazé bout dhilla hissá ókkol, duniyar mazé bout dhilla dec ókkol báñgi báñgi tukra ói aiccí, bout dhilla dec ókkol juitte, bout zomin ókkol aijjó foijjonto zominolla haráhari duniyar mazé. Aijjó foijjonto onora só duniyar hálot hondilla, diyalla haráhari, zominolla haráhari, de asé, miyular de asé eriyalla haráhari. Toi in beggínolla haráhari aijjó foijjonto fán gorér. History honántu hoddúr za, in beggín de asé onora dekór, yad asé, hoán dec, hoán zaga kobza gorí óre rakí de félaiye. Tóile ín hoto bosór fán táki zaibo bade manúic ínolla ín de asé history ói zagói. Toi yá yó de asé añárar lagó Rohingya koum de hísabe añárar zomin Arkanor zomin yíanor hók añára forai félai no faijjum murubbi ain. Añára de asé ki buli hoilé ze decór mazé así bana hé decór tanatani di. Hás gorí de asé Bangladecór mazé zominor mazé tákile Bangladecór zominor hálotore tanatani dile, Malaysiar mazé asé Malaysiar tanatani dile, ín loi añárattú ham no óibo. Añárattú de asé Saudi Arabor mazé, Saudi Arabor tanatani ín loi añárattú ham no óibo murubbi ain. Añárattú ham óibo de, de asé zodi ki focus goríle Arkanor zominor mamalar uore, Bormar politicsor uore añárattú hámica báfa foribó. Añárar zena niki ekkán de asé zin, zomin híyanor mazé ziyán nize así, híyan mazé zeddúr dóra fore, zeddúr híyan mazé zorurot asé, héddur híyanor mazé gorí óre, híyanor mazé de asé beggínottú ettalafi no táka foribó. Zodi ki sis ekkán de homi óiye, somaj híyanor mazé koumolla nizor de asé aiyédde nosololla híyan mazé zin dóra ítaralla lagedde hín, híyan mazé bana foribó, híyan mazé gorá foribó. Montor inor mazé tanatani dibar honó ekkán de hotá nai. Kiyólla logic táka foribó, common sense táka foribó, buz táka foribó. Sis yían eçé lager né? Zodi ki lager ónko, zodi ki sis yíanor mazé ar lamba gorí hotá hoibar giya zorurot no, zeddúr niki zorurot no de eddúr. Kiyólla Arkanor zominor mazé yó zentú niki Rohingyar koum neli aiccé, Rohingyar koume híyan mazé de asé honó Bormar hókumote aiyóre de asé Rohingyar koumolla mosjid madrasa bani no de, Rohingyar koumolla de asé yián gorí diyum, uán gorí diyum, honó kessú ekkán goijjé de nai. Goijjé de hín rasta goijjé, giya goijjé hín, inot asé, Rohingyar koumore ucok goré de yíanor mazé tará aiyóre zalaitó de, fulic militari ókkole. Montor Rohingyar mosjid madrasa, samaj Rohingyaye solai de. Rohingyar zagar mazé Rohingyaye solai de. Tóile hísabe Rohingyare restriction dileyó Rohingyaye hámica kiyólla hín bana hár koumor mazé endilla de. Koum uggwáre zendilla daba sibibó, sibibó goi, ó zodi koum íbar bútore koum íba íba, koum íbar bútore koum íba íba solibó de zendilla niki family. Tóile hísabe añára Rohingya uggwá family óiyore, de asé zendilla Arkanor mazé onora faijjila, añárar bafdadaye faijjil, añárar de asé murubbi ókkole faijjil, héndilla onora ziyát asé, añárar zodi kessú sin zorurot óiye óile, de asé hín inore hondilla gorí tará goijjé de, hom az hom ar tuwai knowledge héntu óile nalai aní óre yíanor mazé dhali do, ar nizottú tanatani no fán, ar tanatani ódde ódde gile híyanore eri no don, híyanore ódde ódde mumikká loi zaibolla kucíc goron. Tóile hísabe héndilla gorí óre ham híyan gorí óre, de asé Arkanor zominore báfa foribó murubbi ain baf bái ain. Kiyólla añárattú American politics, zetará Amerikar mazé asé, ítaralla dusra. Australian politics, Malaysian politics, zetará ze decór mazé asó, dec hánor mazé ódde politics yían nizottú hámica de asé awareness táka foribó. De asé e decór mazé ki politics soler de, kiyólla e decór mazé añí táki de. Toi yían baade, de asé Arkanor dec zodi ki nizottú báfiba tákile, nize zenar mazé foida óiye, nizor zenar mazé hók asé, zomin yían, yían óilde Arkan. Arkanor zomin no, zomin Arkan. Tóile Arkanor uore báfa foribó. Nizor zomin nan baade Arkanor uore báfa foribó. Arkanor mazé báfi tui Bormar politics ó saá foribó, Arkanor mamala yó saá foribó añárattú. Añára endilla ói no faijjum de, ki buli hoilé añára de asé ki buli hoilé, Arkanor decór mazé así, esotala Australiar mazé así, ehón montor focus gorí de Amerikar politics ore. Toi hé hísabe kiyólla híyan Amerikar politics ore focus gorí óre faida ki gorí faijjum, luksan ki gorí faijjum, yían añáre right no de. Híyanor politics or mazé báfibolla, ar añáttu nizottú right nai, híyan mazé vote dibolla. Montor de asé zena niki ekkán añár zomin asé, híyanor mazé añí báfi farir. Ar añí táki de zomin híyan baade Arkanor zominolla añáttu báfa óile, añí báfiyum de Arkanor babote, Bormar babote. Tóile hísabe aijja Bormar mazé murubbi ain baf bái ain beca beci mamala, beca beci hóraf soler, vote soler. Ar vote or mazé táki de hín inot de asé, beggín de asé Burmese koum de asé hókumot goríbolla, manúicore sibibolla, dabaibolla, gura gara koum ókkolore de asé aró zulum goríbolla, mumikká de asé Rohingyar koumore genocide goríbolla, de asé Rohingyar koumore genocide goijjé de hín inore de asé decór resources ókkol, minority táke de zaga ókkol, zomin ókkol asé de, inor bútottu nelai nelai ero, de asé duniyare diyóre, de asé inorore, duniyare, mani, de asé, mani misá goríbolla, manipulate goríbolla, ítara kucícor mazé asé. Toi incállah añára aijjar dinore, añáttu ekka video lamba ói zargói murubbiyan, ze zendilla gorí faro endilla gorí aijja, de asé Bormar babute tulo, ar zone no tulo, dóde gele nize yíanoré só nizottú tula foribó. Kiyólla buli hoilé añárar zimma yían añárattú hoó foribó. Yíantu dóra cúru gorí ero añárattú aró 5 bosór foijjonto fán competition asé Bormar loi ero. Competition mani añárattú demand asé. Ar 5 bosór foijjonto fán yíantu dóra fáisala ói giyé, ar election óno no goríbo. Aiyédde 5 bosór foijjonto fán añárattú hono Bormar mazé politically añára de asé, hítara añára political goilleyó tara political yían añárare right no de. Hé hísabe añárattú de asé age zeddúr accíl héddúr nái fán óiye, white card di lage. De asé election or mazé, election or mazé de asé vote di faitto. Yá keén óiye murubbiyan? Yá de asé kormari siyasottú bair gorí félaiye, siyasottú bair goron mani manúic íba torki óde yían, zomin yían mazé hono hók nai hoódde, hono right nai hoódde. Tóile hé hísabe murubbiyan, de asé añárattú ehón yían dóri táka foribó, añárattú hoóat táka foribó. Aiyédde 5 bosór foijjonto fán añárattú fight asé Bormar loi, ICJ mazéo fight asé, ICJ mazéo de asé tula foribó. Hátala yíantu dóra añárattú cúru goron behétor, Bormar election or babute duniyaye focus ói táikke, duniyare fottí uggwá koume zendilla gorí fare endilla gorí ero de asé hoór ar condemn gorír, de asé Bormaye, de asé state ókkolor mazé de asé mani election bon goijjé de tolla. De asé añára yó de asé endilla añárattú condemn gora foribó, añára yó yíanor mazé de asé zedún niki minority ókkol asé, hítara beggúnor sát dibolla sai. Añára yó de asé zedún niki Bormar hókumote de asé minority ókkolore zulum gorer, marer, dórer, hókottú meherum goijjé, de asé mani ki buli hoilé nizor Burmese koum buli hoi, Burmese or uore rakíbolla, koum hísabe uore tákibolla, ar uin beggúnore de asé mani endilla mari ero, rule gorí ero, de asé ki buli hoilé crime gorí ero tarare government department ókkole de asé ar nizor de asé zin tonzim ókkol asé inore use gorí manúcor uore zulum gorer de yíanor mazé añára luma de asé machine te bui yíanor mazé añára yían añára no sai, añára fosón no gorí, yíanor hílaf. Ar de asé Bormar hókumote zetará niki de asé discriminatory policy loi ero, ar de asé racism ideologies loi ero, de asé decoré solaibolla sar, ítarare yó de asé añára condemn gorí, añára tarare no mani. Ar ehón zibá ór íba óiye de asé racism, ar de asé discriminatory de asé election. Ibáre de asé añárattú unfair election, añárattú condemn gora foribó, ar duniyare añárattú hoó foribó, ar de asé añárattú yíanore de asé journalist ókkolore ar ze durottu fari e durottu onno báiyain dóri aijjar dinor mazé de asé ar hailla, foru, tocu, de asé Bormar election fura foijjonto fán añárattú in hoóat táka foribó. Táke, de asé in issue ódde agagura táke fán, ar añárattú mumikká de asé cici yíanore añára demand gorí fari fán ódde. Ar de asé añárattú parliament or mazé óiti, ICJ mazé óiti, duniyar mazé Rohingyar koumolla de Bormar babute case soler de héçe óiti. Añárattú in beggín tula foribó, añárattú in beggín zana foribó. Ki buli hoilé Bormar hókumote añárare bosór ibár mazé yó de asé hondilla zulum goijjé de. Ar bosór ibár mazé tará de asé añárare election or mazé tíaito no di, tará nize baade yó tíai zargói de hían election commission yó de asé, mani endilla manúcore tíaito don zetará niki genocide goijjé, endilla manúc ókkolore tíaito de de nanolla de asé tararore inquiry goríbolla Bormar de asé politician in beggín ar de asé zin niki parliament or mazé asé tarare sanction maribolla añárattú de asé awaz diya foribó. Ar de asé endilla zin zulumdar ókkol asé, zin perpetrators ókkol asé, zinine previously 2015 ottu de asé 2020 foijjonto fán de asé zetará hókumot solaiyé, itarar uore de asé ki buli hoilé, sanction maribolla, ar itarare de asé Bormar parliament or mazé añára no sai de híano añárattú tuli dóri táka foribó, ar tarare de asé mani ki buli hoilé, ar zodi ki tará aiyér hon koddo de gele power or mazé, híanor mazé de asé añárar koumolla beca beci luksan asé de hían buzái diya foribó. Hítara hondilla luksan ókkol goríbo de hían onora yó báfi faror, añára yó báfi faror, duniyaye buzí farer hían. Hían ekká de asé tará cope gorer fán ei mabala. Hían ekká de asé onora só duniyar mazé democracy hoó de híanor mazé hono ekká decor mazé de asé uggwá koum buli hoiyóre de asé zedún niki koum asé beggúnore toba goron, nizor koumore be rakon, in hontu cikké Bormaye. In de asé beci federa cis. In de asé oinno koum ókkole mate de tolla añára in hoi farir de. Oinno koum ókkolore zulum gore de tolla añára deki de tolla añára hoi farir de. Minority ókkolore de asé endilla gore de hían duniyaye deker, añára dekir, añárare yó tará deker, minority ókkole hátalla hoi farir de. Hátalla de asé, incállah de asé yián añára Bormar hókumotor de asé election ore condemn gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.